Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja óilde 18 tarík, 11 mac, 2024. Arkan Rohingya Salvation Armyr military account mazé de asé ekkán baiththá gorí hóboror gón zin leikké. Hóde tuáñráttu zana nái né ki? Monot nái né ki? Larái, Uhudor laráir mazé, Uhudor laráit de asé, kafer ókkolor dhái ókkole yó endilla de asé ekkán policy estemal goijjíl dé, yían tuáñráttu monot nái né ki? Kafer ókkole Uhudor laráir mazé endilla buddí estemal goijjíl dé, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam cóhid ói giyé bóli hoiyóre de asé, kafer ókkole zútha de asé ekkán bokwas hóbor bair niyalai dil. Laráir moidanor mazé sáhaba keram ókkolor de asé himmot, bahaduri ziyán néki asé, yían homi zaibólla. Aijja 18 taríkor din endilla ódode Rohingya koumor zat nam diyóre kafer ókkolor agor zomanar sáhaba keramor zomanar kafer ókkolor buddíre aijja estemal goijjé dé. ARSAr military ókkole lekér dé, nisottu Allah, añárar Commander in Chief Abu Ammar Jununi, ibár de asé hóiyatore bicí lamba gorí de, fottí uggúa Rohingya koume de asé amin hoó. Hoó, aró lekér dé, ze añárar Rohingya koumor ducmon ókkol aibó dé sair nosol foijjonto, únore mithái faribólla hóiyatore, ARSAr amirore, ARSAr fous ókkolore hóiyatore lamba gorí de. Allahumma amin. Fottí uggúa Rohingya báiyain de amin hoó. Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief, íbaye de asé éilla hoói furai no fare dé éilla nam ókkol alhamdulillah duniyair mazé hamaiyé. Toi étolla izzot ehteramor sáte namman loiba. Toi ar íballa hár thaimor mazé dua goríba. Aijja fura koumor muúntu búka bagór dóilla gorí óre ki mani dhor lage dé éilla gorí soó, onorár muúntu fotó loiyóre házir óiye. Dua goríba, alhamdulillah, alhamdulillah hoiyóre dua goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allahumma ansurhum mujahidina fi ARSA hoi dua goríba, fottí uggúa báiyain de fañs wokto nomazor mazé.